Barita na parpudi sian hami di bagasan borngin on, tong dope sian Tapanuli Utara. Tamba do hinsa ni angka pangula di Desa Aek Nauli Opat, Kecamatan Sipahutar, Kabupaten Tapanuli Utara, ala lam denggan dalan laho tu porlak ni angka pangula di huta. Piga taon na parpudi godang dope dalan na roa jala margambo laho tu porlak ni angka pangula. Alai di haroro ni pangurupion sian pamarenta, ditambai ma muse sian gogo ni dana desa, boi do dipauli angka dalan na sega i gabe lam denggan. Kami banyak terima kasih kepada Bapak Bupati, Bapak Nikson Nababan, yang telah memperhatikan desa kami di Lempat, Kecamatan Sipahutar, yang telah membangun jalan sampai ke sawah kami. Makanya kami bisa sampai naik kereta ke sawah kami. Kapala desa di huta i, Amang Bohalker Simanjuntak mandok, di masa ni Amang Nikson Nababan gabe parhobas di Tapanuli Utara, godang situtu pangurupion na dipasahat pamarenta tu huta i. Tardok ma disi pangurupion tu angka pangula dohot tu kesehatan. Selama kepemimpinan Bapak Bupati Doktorandus Nikson Nababan, bahwa pembangunan di Aek Nauli Opat telah dilaksanakan pengaspalan jalan ke Pangasean, perkerasan jalan ke Bage, perkerasan jalan di Ambarang, perkerasan jalan Lumban Tanjung. Di samping itu juga, Bapak Bupati telah membangun poskesdes dan prasarana pendidikan. Lumobi pangisi ni huta i godang do angka pangula na manuan honas. Nuaeng nunga lam humatop pangula manarui honas sian porlakna, suang songon i laho pataru ugan ni tano tu porlak. Sian Kabupaten Tapanuli Utara, Tim Toba TV mambaritahon.